Hola gente, en esta ocasión fui a cambiar una llave de bola, de esas que se ocupan en las lavadoras o en el jardín, y al intentar sacarla se rompió. La verdad estaba bien malita, estaba filtrando por abajo, y al intentar sacarla, pucha, quedó todo el hilo adentro, y en este caso se ocupa, puede ser una herramienta que es para retirar el hilo, pero la verdad es que en este caso no iba a funcionar. Así que lo que se hizo, se golpeó con cuidado con un destornillador, y comenzó a salir los trocitos de la misma llave. Así que luego se cambió y quedó impecable. Saludos.